1981'de Japon ve Hollandalı bilim adamları müzik endüstrisinde devrim yaratacak bir aygıt icat ettiler. CD yarattılar. Günümüzde bu dahice aletler milyonların üzerine milyonlarca veri saklayabiliyorlar. İş yerinde, stüdyolarda, evde, arşivlerde. CD'ler artık zorunluluk haline aldı. CD'lerin üretimi son derece temiz ortamlarda yapılır. Ufacık bir toz zerresi her şeyi mahvedebilir. CD'ler orijinal cam disklerden yapılma kopyalardır. İşte iş şimdi başlıyor. İnce cam tabaka seçilmiş bilgiyle dolu. Burada müzik lazer ışınlı yazıcıyla kopyalanmış. Bilgi aktarıldıktan sonra iki kimyasal olan astar boya ve resim uygulanır. Disk hassasça aygıttan geri alınır. Ve resim dayanıklı astar fırında 30 dakika kadar kurur. Bu üreticinin iki musluğu vardır. Biri su, diğeri ise bilgiyi asitle camın üzerinde geliştiren karışımı püskürtür. Bilgi artık diske kazındı. Disk bu metal kaplama teçhizata yerleştirilir. Sonraki adım ince nikel kaplamayı uygulamaktan ibarettir. Bu elektronik biçimleme süreci sonucunda kopyalamanın yapılacağı ilk kopya çıkar ortaya. Asitle kazılan cam 70 dakika boyunca kimyasal bir solüsyona daldırılır. Bu ilk kopya diğerlerinin yapılacağı örnek kalıptır. Bu kalıp daha sonra fazlalık atık maddeler kullanılarak istenen şekilde damgalanır. İlk kalıp alınarak bilginin kazındığı kalıbı koruyan koruyucu bandı bir teknisyen soyar. Görsel incelemeden sonra ilk örnek baskılama departmanına giderek hassasça CD şeklini alacağı kalıplara yerleştirilir. Diskler özel bir plastik olan polikarbonattan yapılır. Kalıp kapanır ve sıvı polikarbonat metal kalıba enjekte edilir. Hazır olduğunda küçük sert yarı saydam disk şeklindedir. Disk artık CD çaların okuyabilmesi için metal kaplamaya hazır. Robot bir kol diski kabından kaldırarak desteğe yerleştirir. Diski metalle kaplama çok kısa ve basit bir işlemdir. Plastik diski çok ince alüminyum kaplamayla kaplamaktan ibarettir bu işlem. Bu alüminyum kaplamanın uygulandığı dökme kalıbın içi. Tamamen otomatik işleyen bir fabrikada bir günde 100.000 disk üretilebilir. Diskin yüzeyini koruyabilmek önemlidir. Bu yüzden de ipeksi görünüşü de sağlayan bir kat vernik atılır. Ultraviyole ışıklar verniği çabucak kurutur. Bu odada da etiket uygulanır. 70 tane disk 60 saniyede süsleyerek güzelleştirilir. Ve ana yüzeyde tamamlandıktan sonra paketlenmek için ayrılırlar. İşte bu kadar basit.